Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte petlerimin gözü kapalı kıyafet seçiyorum. Abone olursanız, like attıysanız başlıyoruz. İlk önce ben Kitty'den başlamak istiyorum ve gözlerimi kapattım. İlk olarak bunu seçtim. Bunu seçmişim. Gözlük olarak da bunu seçmişim. Kitty'me bak. Yazık. Şimdi başka bir pipetimi yapalım. Şimdi bunu yapalım. Diğerinde böyle çıkmış. Şimdi başka bir pet seçelim. Pams'ını seçeceğim. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.